Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Azizah, NIM 061811133053 dari kelas C. Di sini saya akan melakukan anamnesa, pemeriksaan fisik, dan terapi pada kasus kennel cough pada anjing. Selamat sore dokter. Sore, anjingnya ada keluhan apa? Batuk dok. Sudah berapa hari? Sudah 3 hari. 3 hari. Ada dahaknya? Enggak ada dahak tapi suara batuknya serak. Terus ada cairan dari hidung? Ada sedikit. Sedikit. Terus anjingnya ada muntah? Kemarin dia muntah tapi hari ini enggak dok. Ada bersih? Enggak. Enggak ada juga. Terus pola makannya gimana? Enggak seperti biasanya dok. Enggak menurun ya. Normal. Frekuensi buang air besar, buang air kecil? Normal. Terus dia di rumah aktif? Enggak aktif. Enggak aktif. Sebelumnya udah pernah divaksin? Belum pernah divaksin. Oh ya, beberapa hari belakangan anjingnya ada dibawa kemana? Keluar atau main kemana? Beberapa hari yang lalu emang diajak main keluar terus main sama anjing tetangga. Bisa jadi ya terinfeksi dari anjing tetangga ya. Oke. Untuk saat ini mungkin kita lakukan pemeriksaan fisik dulu ya. Oke, terima kasih dokter. Iya, sama-sama. Sebelum menentukan diagnosa, kita lakukan pemeriksaan fisik untuk menentukan jenis terapi dan pemberian obat. Pemeriksaan fisik dimulai dari inspeksi pada bagian kepala, dimulai dari mata, untuk menentukan apakah konjungtivanya normal atau tidak. Di sini konjungtivanya sedikit pucat dan matanya berair. Selanjutnya kita lakukan inspeksi pada bagian mulut. Bau mulut pada anjing ini normal, tetapi gusinya sedikit pucat. Selanjutnya inspeksi pada bagian hidung. Di sini terlihat sedikit mengeluarkan leleran dari hidung. Selanjutnya palpasi pada bagian glandula. Di sini glandula pada anjing normal dan tidak mengalami pembesaran. Selanjutnya kita lakukan pemeriksaan hidrasi pada anjing. Di sini anjing terhidrasi dengan baik. Selanjutnya pemeriksaan frekuensi pulsus pada anjing. Frekuensi pulsus pada anjing ini adalah 84 kali per menit. Selanjutnya adalah pemeriksaan frekuensi respirasi pada anjing. Frekuensi respirasi pada anjing ini adalah sebanyak 21 kali per menit. Selanjutnya adalah pemeriksaan auskultasi. Frekuensinya pada anjing ini adalah sebanyak 97 kali per menit. Yang terakhir adalah pemeriksaan suhu tubuh. Suhu pada anjing ini adalah 38,3 derajat Celcius. Setelah tadi saya melakukan pemeriksaan fisik, anjingnya diduga terkena kennel cough atau yang disebut dengan infeksius tracheobronchitis, penyakit yang menyerang saluran pernafasan bagian atas pada anjing. Penyakit ini sebenarnya tergolong ringan, namun apabila dibiarkan terlalu lama, dia akan menjadi fatal. Penyakit ini bisa disebabkan oleh bakteri atau virus, atau bisa jadi kombinasi dari keduanya. Untuk saat ini saya beli obat batuknya butorphanol, untuk antibiotiknya tetracycline. Namun setelah minum obat, tidak ada reaksi apa-apa, tidak terjadi pengurangan dari gejalanya, bisa dibawa ke sini lagi. Ada yang mau ditanyakan? Udah cukup jelas. Terima kasih dokter. Iya, sama-sama.